kuchokera kuno ku Times Headquarters ku Blantyre ndine Brian Banda madzulo ano ndi programu yathu yoyamba chaka chimene cha 2024 ya Times Exclusive. Tikufuna tikuyamikeni pokhala nafe mchaka cha 2023 ndipo tikukhulupirira kuti chauta akatisunga ndi moyo koma atisunga tikhalabe limodzi mchaka chimenechi cha 2024 mprogramu imeneyi ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramuwa ndi Rainbow Pens. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, ochre sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mulendo wanga mprogramu hii sabata ino ndi Bambo Bon Kalindo, human rights activist. Amene amamenyera ufulu wa anthu osiyana mdziko muno. Ndikulandireni Bambo Kalindo and happy new year. Happy new year to you and congratulations. On what now? Takati kumaona makanema mkuti mwapanikiza kwambiri. Mulungu anakuyenderani mwapadera. Amen. Tinaona mpikisano umene unachitika kuno as Times kumenenso munavoteredwa kukhala best TV presenter kumaso radio. Andiso tinaona masiku akupita kumalichereche kuti ziko lonse sopano osaka on Times but ziko lonse linavomereza kunena kuti malai muno ngati tili ndi kadaulo akumbali ya kutisangalatsa kapena kutiuza nkhani zeni ande kuti ndi Brian Banda. Komanso likana khala kale mwina entertainers of the year wakale ndiye kuti inu mukanakhala entertainer of entertainers chifukwa timaona mmene analire mavoti komano nangasi zimene ndizaena sizathu tingochiremekeza. Congratulations. Ndikuthokozeni kwambiri for your kind remarks. Ineyo ndimanena kuti it's the grace. Yes. Ndi chisomo cha Mulungu. No, without grace palibe chimene chimayenda. Yes, ona. Yes. Popanda grace, popanda chisomo. Olo utakhala kuti iwe uli ndi ndalama zotani koma ngati ulibe grace palibe chimene ungapanga. Mumazimvetsanso choncho kwambiri even olo mukalitenga dziko ilili la Malawi muona kuti lilibe grace. Ndi chifukwa chake olo ana ang'ono akuzuka kupita ku Capitol Hill kukafusa malipiro abambo awo kukafusa pension abambo awo. Sonza kuti usogoleri wathu ulibe grace, ulibe chisomo. China chili chonse chimafunikira chisomo. Olo zovala zimene mavala ngati mulibe chisomo simuoneka nazo bwino. Ngakhale kuti tikoza kunena kuti Brian Banda you have got taste for things. Munabadwa na chifache kuvala nsotu umachita kubadwa napo. Yafika mwe konkhani kuti olota khani ndrama zotani. Yeah. But ngati ulibe chisomo cha mavalidwe you cannot look like this. I cannot look like this. Okay. Chisomo chimafunika pena paliponse. Chisomo overflow. Yes. Indeed. Mazimvetsanso choncho. Kwambiri ine amwe Christian. Amwe Christian. Nangaye namangona ngati kuti muna ngosokoneza. Ndi mmene kuliri ku Malawi. Amaona ngati Bon Kalindo ndi munthu osokoneza. Bon Kalindo mwina ndi osuta chamba. Bon Kalindo amamwamowa. Bon Kalindo anapengapo. Samadziwa who Bon Kalindo is. Machisanzo enanso samadziwa kuti who is Brian Banda. Komano anthu vetekati tizilondolana ndikumawa fufuzana anthu ena akhoza kusiya kulankhula kuti kodi Brian Banda ndi awo. De ambiri so samamudziwa Bon Kalindo. That's right, kuti ndi ndani. Koma tithokoze kuti chaka chanyuwani komanso program yoyamba mandita na ine. Tinaona kuti tikulemekezeni moto. Zikomo kwambiri. Ndinu pa Chingereza amati a man acquainted with sorrows. Yes. Munthu odzala ndi zisoni. Kundende simukuti mwalo waliti. Yes. Chuchitika ndi chani ndi moyo wanu?
ine ndikukondwera nazo. Ndikamapita kundende kuja chifukwa munthu amene sanapitepo kundende kapena sanadwalepo samaziwa degree ya matenda, samaziwa degree ya ku prison. Koma kwa ineyo ndikuchitenga kukhaso chisomo chifukwa ndikutha kuona zimene sindikanaziona. So kwa ena wako zimaona ngati akundimanga ineyo, koma ine ndikuona ngati ndimakhala kuti ndili patuwa ndikuyendera malo mwa Malawi chifukwa nkhani ijatu imene ine ndikumangiridwa ija si ya Boni Kalindo. Nkhani ija ndi ya Malawi. Ine ndangokhala monga mmene anapangira Yesu tu anakapachikidwa pa mtanda osakhala kuti anakapachikidwa chifukwa cha zintchito zake, koma amakapulumusa miyanda ya anthu pa dziko lapansi. Chimodzimodzinso ine ena akhoza kuona ngati ndimapanga mademo kufuna kuti ndipindule kapena I am block, but I am not block. Kapena kuti ndipindule, ine sinimafuna ndalama za munthu, koma pali munthu wina kumudzi kunthalire amene akusowa kuti munthu wina amulankhulire. Pali munthu wina kumulanje, wina kuphalombe, wina kunsanje amene akusowa kuti kodi angandilankhulire ndani. Ndiye ine nalowa malo mwanthu. So nkhani zija ndimazipanga zija sizanga chifukwa tikanena kuti salary increment si yangatu, ndi ya Malawi. Ndipo atakhala kuti tili ndi usogoleri wa masomphenya monga mmene ndanenera umene uli ndi grace, kumva nkhani imene akanakweza malipiro aja mama wake. Kunena kuti sisani fuel, anthu akuvutika kugula fuel, michini mizimu yakwera, transport yakwera, si Boni Kalindo ndi ya Malawi. Ndipo amene anganyadire kumunyadira president si inetu, ndi ya Malawi. Koma sinu nomwe amene munanena kuti Amalawi ngosafera. So lero mufuna mwafere zikoma kwambiri. Funso la nzeru kwambiri. Ndipo funso limeneli labwerapo ma TV stations ambiri. Unonso labwera ku Zodiac iso linabwera. Ndida anena kuti anatifunsa Joab Chikoza kufunsa kuti Kalindo mwatitupe simukupanga mademo. Ndi ndanena kuti Amalawi sio afera chifukwa Amalawi samaziwa chimene iwo akufuna. Nditamangidwa ineyo palibe amene anabwera kuzandiona kundende. Ndiye ndinakhala ngati ndili ndekha, nakhala ngati nkhondo chifukwa chekunoko ku Malawi ukamapanga activism anthu ambiri amayang'anapo zinthu ziwiri. 1 amaona kuti walandira ndalama, 2 amaona ngati nkhondo ija ndi yako. Pomwe nkhondo imene tikupanga panoyi si yangayi. Ndi ndinena kuti Amalawi so afera pokapo kuzakhale mademo agulu monga bene tili ku Malawi Fest, tiliko magulu osiyana apanga Malawi Fest. Ndifa chimaona Boni Kalindo abwerera pa ground. Koma kupanga ndekha matemo nasiya ndi mapanga somano zigulu kuti ngati kuli kumangidwa tizimangidwa gulu, koma abe sizithekaso kumamangidwa beteka monga mmene Yesu anali ndi ophunzira ake koma sanabwere kuzaka pachika pa mtanda, anapachikidwa Yesu yekha. Kusonyeza kuti pa gulu linalilonse pamakhala ring leader, koma zonse zimene anapanga Yesu ndi ophunzira ake sizinapindulira ophunzira, zinapindulira dziko. Malawi Fest, yes. Malawi Fest is kind of a pressure group imene tinakhala pansi ndikuona kunena kuti pali kusagwirizana kapena kusayenda kwa zinthu bwino pakati pa opposition ndi boma. Chifukwa tikati opposition ntchito yake yayikulu ndi checks and balances, boma ndikupanga implement zinthu zimene anthu akufuna. Kukhala president doesn't mean kuti ndalama ziya za ku parliament jandi zako. Ayi, kukhala vice president doesn't mean zose ajandi yawo. Iyo wangokhala ma messengers otumikira anthu. Ndiye ife tinaona kuti pali gap between government and opposition. Ndiye tinabwera pakati pokuti tizichita acting ngati ife opposition to check government. Ndiye muli pangati mu Malawi Fest tilimo anthu ambiri. Mabungwe? Tilimo mabungwe osiyana muli ma concerned citizens. Padakali panopa tili ndi anzathu ochokera ku South Africa. Tili ndi anzathu ochokera ku Mangochi. Tili ndi anzathu ochokera Malawi momwe magulu omenyera ufulu osiyana amapanga Malawi Fest. Malawi Fest si gulu si chinthu cha Boni Kalindo, ndi cha Malawi. Ndifachiri kunena kuti Malawi Fest kutenga dziko lathu likhale loyamba pa china chilichonse. So nkhani zimene zikukutsamwani mwina ena sama kumvetsani kubomako. Mavuto amene muli nawo amene mukunena kuti boma mukanachita izi zimene mupitira pa nsewu mchiyani? Machisanzo tingokupa
pasani devaluation yakwacha. Yeah. Devaluation yakwacha ija akanakhala kuti asogoleri athu ndioganizira kwambiri kuti akudziwa zimene ankanena ku kampeni kuti azakatenga bomali apangira Malawi. Pamene anangogwesa kwacha ija akanakweza somalipiro ndi 100% kapena 50% kapena 70% to caution kuti anthu aja asakavutike. Koma zimene zachitika nzonena kuti akagwesa kwacha without putting in measures zokuti kodi munthu amene amalandira 100,000 kuti kamuchosera 44% ndiponso kuti si 44 it's almost over that because pali ina ya silent inachitika mkatikati. Tingane kuti munthu sopano amene amalandira 100,000 ndiye kuti panopa akulandira 40,000 chifukwa percentage imene jayo inapambana 6 it. Ndiye boma likanabwera ndi ma measures onena kuti mine zateremu ndiye kuti munthu ngati tachosa tagwesa kwacha ndi 44%, munthu amene amalandira 100,000 ndiye kuti amene ali mu 40 chakuti 1000 zimene sizingakwanirise ndizokhumba za moyo. Itagba kwacha isi anduna finance achichola banda adabwera kupereka zina zimene zithandiza. That is a political statement. Mukapita kukayang'ana bwino deep down mukapeza kuti zimene amangonena. That is why ziko la Malawi likunkerabe kusauka chifukwa kuti tili ndi anthu amene alibe political will, anthu amene zolinga zawo ankangozinena ali kunja kwa boma chifukwa andale amaona zinthu zabwino akakhala kunja koma akalowa mkati amasiyana. Mwachisanzo ngati kunali asogoleri amene ziko la Malawi linazuka nthawi imodzi ndikuwapasa support kunena kuti Malawi amene takhala tikumufuna ife kwa zaka zonsezi ndu usogoleri wacho unali wachakwera ndi Chilima. Ndipo lero ndizomvesa chisoni kunena kuti achakwera anasintha kwambiri. Ndizomvesa chisoni kunena kuti Achilima omwe aja amalankhula ali ku DPP alero ali du ndi ziko lathu tinganene kuti kwa inene malitenga kuti ndi ziko lotemberedwa koma ndimakhulupirira kuti someday achakwera ndi Achilima anasintha kwambiri. Kusintha kota mmene amalowa mboma anali anthu amene anapereka hope kwa Malawi. Koma atalowa mboma zosazija zinapita zimakhala ngati anachita kuwatutumuza kuti ino tazuka ndinu president itu. Tazuka ndinu president wa ziko la Malawi. Iwo ndikutuma kuti inewe ndinu president wa ziko la Malawi ndizipanga chani. Koma yeti nthawi ya campaign ankanena high five anali menemo. Lero taona MCP ayamba campaign yomazera pansi kumatumiza ma activist ena chifukwa mu activism tilimu anthu amitundu iwiri. Pali ena amene amapanga activism yochokera mu mtima ndiye pali ena yongobwera pa surface kufuna makobiri. Ndi MCP imene aonayo kuti asala ndi chaka chimodzi chifukwa zinthu zaavuta akumatuma nozono ma activist ena ndikumayamba kumablasha ma policies mfundo zapaka manifesto ya UTM chikhalire nicho achoka kuchokera 2020 kuzafika pano akuyendera limodzi ngakhale timaona ife kuti koyendedwa akankonama anthu akunamizana sawendera limodzi anthu aja ndi adanitu muziona body language akayima anthu aja awiri aja president ndi vice versa body language imanena olo pano pamene anthu akutionera akuza kuti ife timakondana. Yes tikanakhala kuti ino interview mangondiitanene koma ndilibe willing simukanabwera ndikanabwera koma nkhope ikanakhala kuti ndikukamba zinthu zosamveka. Sono Achilima aja ndi achakwera aja mukayang'ana muwaona kuti anthu ajawo amapanga zimeja for the camera koma anthu ajawo ngati kuli kutukwanizana amatukwanizana from the background. Palipepo ubale wina uliwonse pakati pa Achakwera ndi Chilima wabwino. And it is even worse unfortunate kunena kuti nthawi imene anthu akanakhala kuti amve kukoma muziko lawo ndi usogoleri utu chifukwa awawa anapereka chiyembekezo kwa Malawi kuti kubasi kuzakhalapo koma mwaona amene kwa anthu akubera is worse than before. Anthu awawa ankayembekezera kuti munthu wakumuzi amva kukoma zinthu amazichita kumasisa mokalipa koma ngati kuli president amene anazasisapo zinthu kulengeza pa TV anali Malemu Bingu anangolamula kuti ndikusisa chimanga down to 7,000 amene atapezeke akugulisa chimanga more than 7,000 amangidwe koma asanga pange chifukwa chani alibe grace usogoleri wawo ulibe chisomo
amaziona zinthu oti pale pano pamuna achakwera chasamazwa kuti kunja kuno kuli likuni koma amadusa ku pamini basi auje na chilema chasamazwa kuti kuli golomoti yete amayimapo kumajapo chipisi chifukwa anthu amayiwala nsanga andale ndiye ndizomvesa chisoni kuti ife pamene tikupereka malangizo kapena kupanga activism amalawi ambiri amaona ngati ndizabone kalindo sizaine yande munakamba kuti chimene mukupitira ku nseu ndi devaluation chachiwiri mafuta akwera mukayang'ana mafuta ajawo sitimapangana kuno ku Malawi and it is true kuti mafuta agalimoto sitipanga kuno ku Malawi koma mafuta aja amakwera chifukwa cha malevies timisonko tating'ono a caring government would first of all consider kunena kuti kodi ndi mmene akuboyirira Malawi lero is it necessary to put my levies is it necessary mmene amapangira nzimayi akamamujesa mwana amakhoza ngomphikira mwana uja phalala mwana uja kuti aje komanso mayi uja akudya momo amatenga ndikukhanga takumuzizirisira akumujesera iye uja so amadya muti boma lathu likanaganizira kuti kodi munthu wakumudzi akwera bwanji transport kufika town michini ikhala bwanji magalimoto anthu ayendesa bwanji boma la nzeru likananena kuti mafuta nawa taakweza koma tichose malevies chifukwa kuja kuli energy kuli uje ne sonkho ena wapa nsewu misengo siyana amene akupangitsa kuti mafuta azikwera okay now mafuta aja atati asisidwa achosedwa malevies aja kuchosa awiri woka amene atayamikiridwe ndi Brian Banda ndi Boni Kalido ayamikiratu achakwera ndipo amene waone mavoti yawo. That is issue number 2. Issue number 3 imene ife tikuchita push pa mademo aja tikumangidwa aja ndionena kuti kodi iniyo mwapambana chotani kuti mukalamulire zaka 6 komanso likanakhala kuti boma lake linali boma leni osakhala ifachiriru si boma ichichi ndi chipako cha boma taonapo ife maboma ukuthi ukama una pa TV ndikumaza kuti yes this is boma and I'm happy kuti iniyo mwagwirapo sinchito ku State House mwagwirapo nchito ndi maboma mbuyo. This is not boma ato mandivesa kodi yo alamulira zaka 6 chifukwa chani zikusonyeza kuti tili ndi ma MP amene saganizira ziko lawo komanso even asogoleri osakuganizira ziko lawo chifukwa mandate ya usogoleri na wose umakhala 5 years komanso terekeze kuti within the 5 years MP wamwalira samanena kuti olowapo ukakhaleso zaka 5 so tikunena kuti banja achite consider ndi mavuto amene ali apo peza analephera kuchita resign 2 years ananena kuti ngati saachita perform bwino azachita resign banja achiteno achepese no limit yawe zisango tipanga 2024 kuma zikuoneka kuti sakufunabe. Issue ina imene tikufuna ife ndi issue ya kusisa kwa zinthu basic commodities. Do you know kunena kuti abakiri muruzi nthawi yawo amakhoza kuita ni secondary exchange kunena kuti sopo uyu nthawi imene tumaluwa ujali 20 kwacha sopo uyu wakwera ine ngati president ndi boma tifuna tikambirane sopo mumusisi akhali 10 kwacha ife boma tikapo ndram pomwe akamala nkula pa TV baja amakhanga ti bakiri muruzi wangochita directive kungopereka directive kuma pansi anakhala kuti wakambirana ndiye nyaka contracts yaja ndiye kuti okumva kukoma ndi anyake akujeni aja amalawi aja akumva kukoma kuti a president atisisira sugar a president atisisira nchere this is a caring government. Ndipo I remember vividly at one of our meetings with the president because I have been with him. The president ajakwira. Okay. Now usapo kuna kuti bwana if you go to Mulanje mukachite resurrect Simohoda Tea Authority chitakale tea estate komanso ade makikenning factory chifukwa chani tinali ndi ade makikenning factory komanso Simohoda imene anapanga kamuzu zonse zinafa ndiye muganiza kuti anthu akumulanje akutani pakale pano minda yawo ya tea uja kukula ngati mitengo ndinawo kuwauzira tumayeso koma zimenezo sanafune kuti kuzisatira kusonyeza kuti tili ndi usogoleri umene unangolowa mwa emergency mwangozi asana konzeke
muganize choncho. Yes, nosakhala ndikuganiza koma Malawi fache sine. Malawi ambiri ndipo ndikupempheni popeza mmakhala ndi phone in program. Taitengeni nkhani muzaisiye muzaone anthu mmene azanenera. Chifukwa tikainena kuti ndikuganiza choncho ndiye kuti ndi ineyo. Koma Malawi banda inuyo ndi ntolankhani wanzeru kwambiri. Komanso amene machita interact ndi Malawi. Malawi itakuvutika kwambiri. Andi ifeyo sitingasekerere anangati ife olo inuyo simungakondwe kuti Malawi azivutika amene akuvutikira. Zimene zapanga mwana wina wake kupita ku Capitol Hill kukafusa pension ya abambo wake. Iye ujangoyimirira Malawi ena ali mu chimene chija ena pakana anamwalira. Ena akudwala BP chifukwa chokuti boma limango awuza kuti eti kuthandizana. Pomwe kukhala malipiro a president, malipiro a MP sangakhale 2 days asana apasi. It is very very unfortunate. Ndiye kusintha kumene amafuna kusintha achakwera ndi achilema ndikuti ndiye kunali kunodo akati asabweretu azitisogolera omwe aja chifukwa ngakhale a DPP aja nawonso anafikapo komatu akati akamatekesa mango ena amagwa anthu ena ndikumadya akamaja mpunga wawo nsuzi wa nyama umasekeri anthu ena ndikumaso nsuzi suku iyo palibe pose pali ndalama anthu akuvutika kwambiri. DPP nsuzi umapezeka? Nsuzi umapezeka komanso nawonso anafikapo to. Yeah. And I'm sure kuti pakade pano pamwe na DPP anaphunzira. Ngati sana phunzire ndekuli muno asabwereso. Koma I'm sure kuti akamapita 2025 ngati akufuna kuyimaso akukayima chifukwa kuti anaphunzira. Chifukwa ngati kunaliso chipani china chimene chinafikapo ndikumatenga Malawi ngati zinyasi ndi anali a DPP anafikapo. Ndi molomo kuti the funny thing is andale samaphunzira. Molomo kuti awawa atonse alliance wa aphunzire zimene zinachitika kuja ma mistakes iwo ndi apambanapo pa DPP. Atonse apambana DPP. Apambanapo tusopanotu. It is worse because that time timavutika ino makoza kuthamangitsira kuuchi ne ku trade fair kuja ndi makadeti koma muli ni makobiri muthumba. Anakuchitapo ni man handled pa jina makumbukira. DPP makadeti makumbukira. You know I follow you. Yes. Apambanapo pamene paja lero li amba kumenyana okhaoko. So ngati akumenyana mu camp muja kuli banja anthu akunja uko amenya kangati. So apambana and it is even ine machita regret kunena kuti Malawi tinapanga mistake yo avotera. Koma mukuziwa kuti anapangisa zimene zindani ndembe uja kumunyoza uja chilima uja chifukwa anthu ambiri 3/4 whether one likes it or not anthu anapita kukavota chifukwa cha chilima. And ngati kuli munthu amene anagwira ntchito kuchokera amazuka kunyumba kwache ikamati 5 o'clock watuluka pa galimoto kukapangira kampeni chilima amene chakwera ndiye ndi chilimatu. Koma lero tikamaona MCB akunena kuti ati ma policies amene akuyenderawo ndi a chilima ndi opanda ntchito apange yawo umangoimba mmanja kuti Awayankhula choncho? Akutuma ma activists kumanyoza. You know chilima cannot be 100%. Ineso nadana naye to bai. Ineso kunamba naye. Ineto silima nyengerera munthutu. Chifukwa ngati kunali anthu amene anampanga chilima ujayo mmozi mwa iwo nali. And chilima is losing the ground. Because ngati kunali munthu kapena ngati kuli munthu amene anakhulupirirwa ndi Malawi ndi chilima koma papa is losing the plot. And ngati chilima is not making any statement any move from now kuzafika pa 20 January he is finished. 20 January chilima must make a big statement if he feels he is relevant. If he feels that he can govern this country, can be the president of this country, must take an action now. If you are not taking an action now, you are finished. Chilima is finished. Chifukwa jani? Ndikuuze ni kunena kuti. Yes. Ngati kuli a very brilliant guy. Komanso the most loved guy Malawi munomo ndi chilima. Kumali ndi vuto amachedwa kutenga action. Chifukwa sanga nene panopa kuti ine ndizayimira wa president. Nde ku 2025 azikauza anthu kuti because wajantanda munthu woyamba wazaja wachiwiri wazaja wachitatu nokane wachifolo kane kuti sima sinapi. Chabwino. So chilima ndi amene anapangisa kuti whether izizi ndi zili mu history
whether ine nimadana naye kasindana naye kaino madana naye sindiliso pano kuti kumuyikira kumbuyo iya because ine natuluka nditaona zimene iye amapanga whether one takes it or not anthu anakavota chifukwa cha Chilima and Chilima must not look stupid today. No, the guy has got all what it takes. Komano ali ndi vuto amayang'anira munthu akukoka legeni pakana ndikumusiya legeni uje yeye ndikumenyedwa m'maso ali ndi vuto limenelo ndemwe munayambana indine tinoyambana munayambana ya okay zimene tinachita promise anthu kuti tikakalowa mu Tonse Alliance si zimene zikuchitika panozi anthu amene akuti azidya katatu pasiku akudya ma passport 14,000 aliko achinyamata 1 million jobs ziliko ngongole ziliko zonsezo kulibe plus Chilima atalowa kumene kuja anasiya ma arsenals yaje onse ndikukatenga anthu osaziwika kukapa sapasa maudindo ndiyogwira munthu kamachita training mu ground kamaswera mpira coach amene amulowesa amene wapita ku training koma tinaona kuti anthu amene ineyo ndima osakhala tu ine sinalowere kumeja kudindo koma timafuna kuti kasinthe zinthu you know ine kwathu ndikumulanje ndikumulanje malinga ndi ndale za kunoko ku Malawi timayendera ndale za chigawo zimene anabwera kuzasinda Chilima facha zimene cha Chilima anamba kuzisinda kuti anthu samavotere chifukwa cha chigawo ine ndinali ndi ufulu oyima kumulanje ndikuwinanso koma tinasatira the good things. I looked at the bigger picture imene manifesto ya Chilima kunena kuti chipani cha UTM jamukachiyang'ana chilibe kuti anthu ake ndi akumpoto pose amayenda kumakhala anthu ndiye tinasatira zimene zijazo ndikanakhala munthu kuti ndikufuna udindo sindikanabwera koma iniyota aonene ajidanti Malunga doctor anasiyidwa pa bench kungolowa mboma amasangi anamenyedwa kuchenu kumachinga kutibuliro kwene kuphalombe anasiyidwa pa bench Angalande anyamata a security aja amene atangolumbira Chilima ujayo anyamata a security aja anakankhidwa linu simu kuziwika lero uli kumamva maina anthu ena amene sindikufuna kutchula pano kuti ati amene ali mu cabinet ine kuluma chayo nanga Chilima ndi amene amasankha cabinet so pano ndi muziwe izi uboma tu iritu ndi maboma ena ndi osiyana iritu ndilo boma logawirana lokuti wina anabwera ndi mphamvu zache winanso anabwera ndi mphamvu zache Chilima ujayo malinga ndi agreement imene sanafune kuyiulula anayiulula zinthu zitafika povuta ngakhale ife samatululira inalionena kuti maudindo ndi 50-50 IMCP IMCP ndi mapartners yake 50 anali ndi abwenzirawo ife also UTM nafeso 50 ngwirizana ndiye tinali kunena kuti maudindo aja agawe atigawire ifeyo anzache koma anapeza kuti maina amene anaperekedwa kumeneko anali wodabwisa koma ndapo kuti masawa 2 months ago amatuko naso UTM yomweyo ndi awa asankha so you can confirm kuti yes idali di 50-50 yes ono pakale manamba si 50-50 because ngakhale munabwera nkhope za nyuwani Chilima yeso anapondedwa sina tega mwaone ma MP kapena ma ministers I should say ambiri ajawo si aujen IMCP si PP tu ya si azipani zina zote wose ajende IMCP 3/4 ya ma ministers mene mja kusonza kuti even cabinet reshuffle imene ikubwera panopa ikhala wese ndifaje ndanena kuti achimwene ajawo achilimacha ziko limaadikirira ndipo likuadikirirabe pakana lero koma akangofika pa 20 olomafi end ya mwezi uno osapanga any statement he is done. Why now? Because masango ali 2025 I am clear statement panofaja bodi panopa ndi campaign mood okulia yamba bomba iritu ndikuuzeni ngati sinapange bo chituku kwa iwale panopa mene ndale za kuno ku Malawi ine simuona mene akupangira MCP ajayambapo campaign it ndipo akumachita kusukunena akulu kunena kuti ife watu ndi chakwera now ngati akupita pa public television national TV ndikana kuti ife watu ndi chakwera ndiye Chilima yakukakamirako kuti azimanga because it's just the same as mkazi kukuuza ni kuti ine sini kukufunani ndiye ni muzimu kakamira aza kuja sand poison it so pano pa Chilima ifi akufuna ngati ma dreams wali pobe nthawi yochoka ndino kuti azikakonzekera chifukwa ukoko alibe excuse ina iliyonse yo kama kauza kuti ine nali pakali ala ndiye sine maimba nao beru iyo
ulendo wawo noboma ilili sio kuti wina anali pakali aliyense ali ndi mphamvu zoyimba cha zoyimba bero ulendo wali sawimba ulendo wali sali nazo mphamvu ndifaje president amakhala mmodzi amakhala mmodzi koma boma ilili sili jato la DPP uja anango mutenga pomwe awa wose anakumana nikupanga mgwirizano ndizosiyana tu if you take your time and study umeona kuti boma la Tonse Alliance ndi boma la DPP limene chilimana li vice president ndiri ndilosiyana ili ndilosonkhirana okay ndiye chilima has got the right kumuuza Chakwera kunena kuti this is not what we agreed, I'm getting out. If he want to, if he's trying so to be imene iso nkhani imene iso ndi imene ikuchita part ya mademo. No. Mademo mwatu mulibemo ineto paja nachoka mu UTM. I'm not a UTM member. Nachoka kale. Okay. It's not part of mademo. Yes. So nkhani za mademo za thera pamene. Nkhani za mademo ndizimene ndakulongosolera nizija kuti we want the government achite consider ma civil servants. Komanso kusatira nkhani za kunja uku mene amapangira masalezi ama company osiyana limayendesa ndi boma. Mazuwa kuti mwa mwenye mwanthu akuzunzika kwambiri akulandira ma low salaries. Public sector, private sector, anthu akulandira ndalama zochepa kwambiri. Linayenera boma litengepo mbali yayikulu kuachita consider anthu. Tichite break pang'ono tibweranso posachedwa. Zikomo kwambiri. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi Bambo Boni Kalindo amene ndi mkulu womenyera ufulu wa anthu mdziko muno. Akutipatsira programu ya madzulo ano ndi Rainbow Paints. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive kuchokera kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Ndine Brian Banda ndi Bambo Boni Kalindo, human rights activist. Kundendepo mu makhala bwanja akakumanga. Tukumada nkhawa. Amene ndimapita kundendeko ndine. Ndipo kundende simalo abwino. Ndipo ndende zathu ndizomvesa chisoni kuti ndimakhala ndimafunso ambiri kuti kobe andalewa akamakhala amaziwa kuti siku linazabwera kuno chifukwa the living conditions za kundende kwathu kuchokera mose imene ndayenda ndizomvesa chisoni kwambiri. Andi pali nyumba zina zimene ndikuona kuti ngati kuzomba ndende ya zomba siku lina kuzachitika ngozi yayikulu. Ndende zizagwera anthu kuzomba komanso chakudya chimene chili kumene koko ndi chakudya chomvesa chisoni. Amangodya nkhobwe komanso nkhobwe wokuti ali ni miyala yokhayoka. Nsima imakhala ngati phalala lenileni ndipo anthu amatenga nsima ija ifaje chakudya zimabwera 6 koloko ya mamawa. Amalandira 6 ndi amatenga zakudya za ndikuzimanga mpepala ndikumanga ni blanket ndikuzisunga kuti anthu azaje mazulu zopanda so nchere. Komanso kununkha kwambiri ma toilet anabloka ngati ndende ya pa polisi ya pazomba zero amati kusungi kumene kondende ndi wesi kuyangana nsabwe kuyangana nkhunguni ndikumanena kuti koma asogolera athu to amatuluka koma kumapita maiko akunja samakaphunzirako ndikubweresa zimene zijazo kunoko faja anthu akukhala moyo wozunzika kwambiri. So mukandifunsa ine kuti ndikumakhalako bwanji ndimakhalira mu chisomo cha Mulungu chifukwa anthu amaoneka kuti ali ndi evil plans koma chifukwa kuti ineyo nkhani sindikuyimirira nyumba mwanga maziwa kuti kunja kuno anthu amapemphera
ine mene ndakhala ndili ku Zomba ku Mangochi anthu amapanga mapemphero ndipo nditengerepo mwayi wathu koza Amalawi kuti Amalawi mwandionesa chikondi osakhala kundipasa ndalama koma kundiyikiza mapemphero chifukwa china chilichonse chikanakhoza kuchitika kwa ine komano mkati monso muli anthu ena achikondi ma prison warders achikondi apolisi ena achikondi okuti akamakugwira muja amakugwira ngati ndiwe munthu osakhala kuti iwe ndiwe chirombo kapena ndiwe nkango ayi alipo ena amene ali ndi human heart ku polisi komanso ku prison okay komanso ngati kuli anthu amene akuvutikanso kwambiri ndi apolisi ajawo ndi a prison chifukwa ukayiyang'ana olo uniform yawo yosuluka kwambiri yokuti mwina iron uja anadusapo more than 1000 times kusita kusuluka palitu nthawi zina chovala ngati ichi chimakhoza kusuluka ndikuchita lose its color ndikusanduka no chiguduli ndikupambana pa chigudulipo even olo azimayi a police a prison afika size yomakagula sapato za ana ku school mu bata ndikumavala because ndalama kulibe angu baba sifaje boma iliri tikalichita rate mo ndi maboma ena boma loba kwambiri ndi iliri limene mwachitika Katangale andi zikanakhala bwino kuti zisankho za 2025 izi awawa akati asapikisane nawo ngati ali okonda dziko lawo koma popeza ma politicians akulitenga boma iliri kapena ziko lingati dimba lawo lopangira ndalama ndifaje atazaime koma to be honest I don't see any reason yokuti anthu awawa akayimeso kupikisana nawo chifukwa mulindo mboni wa Katangale akuchitika mulindo mboni atakuita nani kuti tinakumbani pa wireless mukulankhula za kuti boma ili ndi Katangale umbonito amanena okhatu pachata amapangisa press conference kuna kuti tapeza milandu iyi paliso milandu ina imene inena apo achakwera okha kupatula director wa ACB ananena okha kuti milandu iyi tikufuna tiifufuze pakana lero palibe amene amangidwa polo mmozi nde umboni ndiwo wopereka ndiwo sineya umboni uli ndiwo alipo amene akukutumani kuti muzichita mademo zikoma kwambiri palibe amene akundituma koma Amalawi ambiri amaona ngati nende kutumidwa chifukwa chokuti element yokuti izi tikupangira iwo ambiri samadziwa ndiye amaona ngati tikutumidwa komanso kuchokera ku State House kumachokera to anyamata oti sata kuti atipange chipongwe oti zimangokhaliraso kumapemphero a Malawi omwewo afache katikati mwa Malawi muliso Amalawi ena amene amadziwa kuti izi tikupangira iwo so mumakhala ndi zida ma public address system mumakhala ndi ma t-shirt mumakhala ndi mabana zimene zijatu nzandalama zimene muyenda mpaka munakafika kukaronga yes kumangochi zimene zijazo ndalama muzitengera kuti timagwirisa ntchito personal resources machisanzo tikunena pano equipment imene timagwirisa ntchito pa mademo ili kuzomba limodzi ndi galimoto zinaonongeka tikunena pano tini ngongole ku Karonga tinasiya ngongole ya 270,000 munzuzu tinasiya ngongole ya 250,000 kumangochi tinasiya ngongole ya 250,000 zonsezo zikuyenera kuti ziyang'anire ifeyo anyake Amalawi first kuti tipeze ndalama palibe amene amatituma ndipo with the little ndimene timapereka kwa Amalawi kuti Amalawi mwina siku lina aza imbeko lokoma koma ambiri amaona ngati ifeyo timapasidwa ndalama palibe amene amatipasa ndalama oti panopa ndinati ndikusegulireni phone yanga muone ma messages amene ali pamenepo zangovuta kuti mwina panopa sitinganene koma mukanaona ma message amene akuchokera ku north onyoza ndi chifukwa chani muna abwera kuzagona pa malo pathu ndi chifukwa chani munatenga equipment asi yathu inaonongeka ndi timakachita haya kumeneko motero kuti panopa tikupempha Amalawi ena akufuna kwabwino atiperekere ngongole imene akufuna kwabwino koma osakhala kuwalamula koma iwo ngati akuchimva Amalawi kuti tili ndi ngongole almost 700,000-800,000 imene sitinapereke. That is why mademo athu ambiri mmapeza masiku ano mulibe mu mabana bana inalimo ndi imodzi ma t-shirt sitipanga gali moto yoyenda nawo imakhala ing'ono kwambiri because timayenda at a low cost. Munthu aliyense amakhala ndi akwawo. Yes. Inuyo muli ndi anthu akwanu antondo. Amati chani pa zimene zikuchitikazi? Anthu akwathu kwa akalindo.
akhala kundiita napo mwina more than 5 times kundiresa kuti ndisiye kupanga matemo koma ndimakana ndimakana chifukwa chokuti ineyo ndinabadwa kwa akalindo inde koma padakali pano ineyo sine wa akalindo ndine wa Malawi chifukwa mosayankhula mozichemerera this is the only last man standing in terms of activism. I am the only last man standing ndi azizanga am Malawi first ena ambiri wandi afeki so ngati ati Malawi akwadziwa oka afeki afeki amadziwa Malawi ndo amasuku ano ndiwochenjera Malawi amasuku ano ndiwochenjera Brian amadziwa kumana kuti statement yakulankhula yo akufuna ndalama statement iyo ndiyoona oti apapa mafunso amene mukufunsa ena so aona kale akoza achita judge kuna kuti mafunso amene watu akungobwera olo iyayi amene wanapangana zimadziwika so in activism Malawi akudziwa pakale pano pakuti ngati kuli gulu limene lasala ndi Malawi first ndi magulu ena a genuine koma katikati muli anthu a fake mugulu la activism muli anthu a fake ndithu chifukwa chani mademo anuwa sakufanana ndi a 2019 2020 aja? Oh yes, that's a very good question and for Sulemene mwalifusa at the right hour. Mademo a 2019 anali okuti anthu aja anali ndi it was an organized thing. They planned kunena kuti achose boma. They had a lot of funding. Anthu aja anali ndi upo. Pomwe mademo awa ife tikungochita ndi mmene zinthu zilili. If that is why mukapita mukakafusa anthu akulilongwe akuzani kuti Boni Kalindo ndi gulu lawo amapangisa mademo mashopu ali osegula siku limene boma ilili losamvali linateresa mademo pa Lilongwe bridge mmene anatumiza anthu amene anabwera nawo malole ndi mabasi mashopu anali osegula ndipo ngati kunali boma limene sinayenere kumapanga izizi mu democracy ndi Tonse Alliance kuma ndizodabwisa kunena kuti monga amene ndanena muja ndizodabwisa kunena kuti Tonse Alliance amene analowera mademo au pandu chifukwa yoyo ikamakwana 7 o'clock amakhala kuti mashopu ashodwa kale amagwirisa ntchito ana amaskini kuti akaswe mashopu inali upo basi even the president anazanena kuti ndilelere kuchita shed blood because amaziwa kunena kuti muyawo ndikutenga boma so ife ndikumenyera Malawi ufulu ife sitikumenyera president wina aliyense mukamayang'ana language yathu mulibemo statement yonena kuti ife tikufuna wakuti alowe pa mpando iya tikunena kuti achakwera tasinthanizi why tikufuna kuti Malawi amve kukoma even izisankho zimene tikuliziita nisazi tikufuna kuti Malawi amve kukoma so ndosiyana kwambiri so komanso yes sitimanyamula anthu malole amene ajawa matenga anthu malole ife mademo athu mukaona kuti abwera anthu chonchicha anthu ajama bwera okha ndamva chisoni kuti apolisi anakamugwira munthu ina wa ku Monkey Bay mdala odwala shuga sindikufuna kutchula dzina lawo koma Mulungu aziyadalisa ana amanga akulu kwachita suspect kuti ati amandipasa ineyo malole onyamuli anthu opitisa ku Mangochi anthu anatuluka ku Mangochi aja anangobwera okha so ife timaona kuti Mulungu is saying something komano andale sangaone kuti Mulungu is saying something because anasemphana nawo madaliso so akubanja ananena kuti zimene zili muzisiye inu kwamvera yes ndingamvere chifukwa ndine wa Malawi komanso amene atazabwere kuzandiphayo kunayiso azafatu the good thing ni Mulungu Mulungu ndochenjera kwambiri anapanga chotheka kunena kuti imfa izampeza wina aliyense so whether anyamata MCP amene tikwaziwa ena maina awazabwera kuzandipha ine it's not about akupeni kuti ati ndikususa boma la Chakwera it's not about killing me mwina ndione bwino nkhope it's not about killing me because mukandipha ine azazukaso wina it's about kukonza mavuto a Malawi chifukwa izi sizanga ndiye nawo zaso akubanja kuti izi ndikupangira izi siza Kalindo ndi za Malawi ndifaje nakana kodi inu ndi banja ndi banja ndiso ndi anaso yes I'm a responsible person yes ndinkafe yes yes ndiye amakulola mwachita zimene every woman olokumuza kuti ndifuna ndikakulika muntu akana
koma amafuna azikwera mkazi alisamala kazi wale sama amakaniza kuti ndrama zizingonongeka chisawa pomwe galimoto mukagulayo apanda hata azitenga so ndiye kumakwera so izizi so amandiresa akhala kumanduza kuti ndisiye ati kupangira kuti ine ndizakafa ana azakhala bwanji ndi nafusa fusolona nakuti amayi mukuti ine ndizakafa mwaziwa bwanji kuti nditi ndizambe kufande so izizi kwa ineyo is a calling akundituma ndi amalawi omwe so azakanena kuti akalindo siyani ine ndizasiya so 2024 imupitiliza kuchita zimenezi ndipo kutoka apapa tikungofuna ndalama tiyapembeso amalawi amene ali ndikuthekera tigaireni ndalama tipangise press conference tikuuzeni ma program athu a 2024 kupita mu 2025 simwele mbuyo no even in adalimanga 1000 times I am ready kuma kuti ati kumandimanga kuja kuti kumene pachapa akunichita energize it and inetu ndili patuwa yoendera maasero a polisi ndili pa prison mulibeja ndili patuwa ineyo yota yoendera masero a polisi komanso prison nde iyo asaone ngati akundimanga sakundimanga koma akungo ndi mode akakumangani simchira mantha muno ino munamba mwamva kuti Boni Kalindo ali kuchipatala wa bibi munamba mwamva asinamba I'm solid I'm solid. Solid in what sense? Nimadziwa chimene kukhwima. No, not kukhwima. Munthu ukamapanga chimene ukuchidziwa. Suma dandalwa china chilichonse. Just like you ku times kuno. Zimaoneka kuti china chilichonse chimene mmapanga kuno ku times mmachidziwa. That is why nthawi imene itafika yovota anakuvoterani. Sana avotere ena awanje. Anaziwa kuti munthu iyi akudziwa chimene akupanga. So ine sinima dandalwa chifukwa ndimango muyang'anapo Malawi iyo ndikamuona amene akuvutikira ndimakhala ndi strong mind yokuti ndipitize zimene ndikupanga motero kuti ino amene mukupanga ma program anu kandi ino ma ministers kandi ino ndani kandi ino makadeti IMCP amene mukukonza ma program ondipa ineyo you're just wasting time just sanga kupeni no sizingateka achimene ine ndi no object Nchifakini nane uri dzitsamba kapena dzitsamba kumulanje I am an African. I am an African. Ndipo wina sikulina azapita nane. You know mademu ajao sinatuluse tu ndodo eneyo. Ndizatulusa ndodo sikulina. Ndodo eni? Ndodo mwe. Koma muzaona zimene zili zachitika. I am Boni Kalindo. African man. I am an African. No. They should not play with fire. I am dangerous. I am the DC. But someone DC dangerous child. Oh, dangerous child. Yes. No. And the zimezi na samadziwa azamfuse Michael Usi. Za DC zisizi na yambe bano. Nambere ndili kugwira ntchito kwadra. And ine kwadra muntu kufika kuti timafuna Boni Kalindo sama ndizo koma nene kuti ndifuna DC. So ino simu twaji bwana ya. No, I don't play. Kukhwima? Kukhwima. No, not kukhwima. Nanga simu ndino African man. Ndima satira chikhalidwe. Because nanga si vuto lako no kumalawi. I have liked the program inake taiona masiku apita Pompano pa Times. Imene ikuwa kumbusa Malawi za chikhalidwe chake. Kuti defendana. Tinachokera ku. Because azungu aja kubwera anatipeza ife tikupemphera. Anapeza makolo athu akupemphera. Sana tipeza tisakupemphera. Sana tipeza tisakumchula Mulungu. Koma tinali ndi njira yathu yochita communicate to God. So ndofuna timaliza nkhani. Yes. Muntu sanga uchita chipongwe chifukwa inuyo ndinu muntu okhwima. Ine muntu sanga ndichite chipongwe chifukwa yota Malawi amandikonda kwambiri. A President Chakwera olankhula kumapeto kwa chaka cha 2023 ananena kuti chaka cha 2024 chikhala chaka chomalizitsa ma project amene awayamba and build a new Malawi. Sindiye kuti zina zili menemo aziyankhano mene. That is a political statement because nthawi imene ali nayo achakwera sanga kwanise kuchita finish. So let me remind you and Malawians. Kuna kuti ma project ajato ambiri ajandi osidwa ndi boma Malemu Bingu kumaso Peter Mutharika. Nde iwo akanangobweresa awo ti aone chifukwa awo amene tikwaziwa ife amene ali pa ground ndi jaima choda kuti 1 million jobs. Akanangopanga zokuti period ya alembe at 1 million. Komanso anthu azija katatu fertilizer ujaso anthu amugule pa 4995. Mukundipesa? Zawo tukwambiri ndi zimene. Akanangopanga izizi tikanena kuti koma anthu ani madolo.
koma sakwanisa because panopa already ma constituency anthu ena achamba kudwala BP and period muyembekezere kuti ambiri amwalira chifukwa cha kungogwa ndi BP nangasi anthu ambiri amaitenga nkhani ya politics ndale ngati chakudya chawo ndi akamuona nzawo akubwera ku constituency kucha amaona ngati afuna abere ground otena anakhwimira ma constituency mazo kuti anthu amakhwimira constituency kukhwimira constituency anthu amakhwimira kupita kwenu kukalumidwa ndi khosi kumwalira anthu andale amakhwimira ma constituency oyi makhwimira no ndikunena kuti ndingokuuzani kuna kuti anthu amakhwimira ine ndikanakhala kuti ndinakhwimira ndisindikanachoka koma ndinakuuzani kuti ndinayang'ana mfundo zimene amanena Chilima zija kunena kuti tiye tivotere pokonda dziko osakhala chigawo. So Malawi is going to be rebuilt again. Yes. And choncho achakwera. Pamene amatsekera chakachi. Kuti chaka chino cha 2024 amangaso zitukuko za mnanu mtundu wonse. Ndizoona kuti Malawi is going to be built again kuma kwa iwo pa iwo bakhala kusintha chifukwa kane azibweresa uthengo chokunena kuti ndiyeno kuti muziwe kuti Malawi is going to be a new Malawi. 50% salary increment. Mafuta taasisa chimanga tikulamula ine ngati president kuti chimanga pakale panopa ndi 7 or 10,000 president itu tikunena president koma ngati akungonena kuti inu mukukumbukira kuti mu statement meja sanane namo kuti anthu obwera kuchokera maiko ena othawa tiyasamalira azipanga ma business samalira litopeza ndi ajaka akuama ngati akumabera zinthu aje ndi asamalira liti. So be careful with a politician. If that is a political statement, palibe chimene angakwanise chifukwa mpata umene ali nawo iwacha ndio choka mwezi uno wa January kuzafika mu May. Apa kuchoka palipo kupita ukoko alibe chochita because azakhale mu campaign mood. Fache 10 years aifuna kwambiri. No. Aifuna zimaoneka kuti kama atatu. Maonera jani? Zochita zawo. Maonera jani? Zochita zawo. Amaonesa kuti 10 years aifuna. ngati jani wani kukonda kuyenda faje ngati kuli president Malawi muno amene waenda kwambiri olo maiko akunja kumadaba kuti kumakwa uko kuli ali ndi anthu awo samatha kuyendera ndiye atate wapi a president achakwe maulendo inaonera kuti akoza kungomutuma ko vice president olo PS mama pita oka ndi alibe nthawi alibe nthawi ya alibe nthawi. So mulibe chikupira kuti between now and September chaka chamawa pakhoza kukhala kusintha palibe kusintha awa nthawi yawo ya koma president akunena kuti zinthu zisintha akuyeni kunena choncho kodi inu mukamamenyana ni munthu alipo anakuuza ponde kapena munamva munena kuti ine uyu animenya amanena kuti ino ndimmenya tu amene koma amatibulidwa so iwonso sanganene kuti ife sitichita deliver chaka chino chaka chomanga ayambitsa zitukuko zina za mnanu komanso amalizitsa zimene adayamba chaka ndi mawu amene natola akulankhula chaka chinocho ndi chaka chawo chomaliza kuba abo malato sialansi aja chaka chawo chomaliza kuti abe kuti ndalama zapangire campaign ndi koma mwina inu simamvesesa chaka chino ndi chaka chokuti akwangwanule faje mpata ozamba so sawu no ananena kuti chaka chino tikufuna kuti timalizitse ma projects amene tayamba ndi kuyambitsanso ena tundu onse akweni akwamaliza to aja au jena abingu otu akweni adi kumalizika ndiye yena aso ija bridge amanga bajaja yapita ndi mazija chifaje imachita kuoneka kuti bridge iyi ya mulilongo ndiyo salimba ndiye amalizizadi zitukukozo kuma zawo sapanga chifaje akanena kuti chaka chino ndiye tikufuna tilembe anthu 1 million ine ngana kuti Kristo akananena kuti chaka chino high five moti palibe chili chonse chimene mukuchiona chabwino chaboma ili pokapo asise fuel pokapo akweze salary ya munthu pokapo ana sukulu uje ni malipiro ku sukulu asentidwe pokapo anthu azija katatu fertilizer mpange ndi kuti akwanirisa ndipo akuyenera kusankhidwaso minus that awaza lowera boma linalo kubera chifukwa sindikumuonapo munthu akunsanje kukafika kuchitipa amene tu ali muje ni ife ya Malawi First mukafuku wifi kafuku wifi Malawi First solibe amene angavotere Tonse Alliance koma ngati Tonse Alliance iti zalowe mboma through kubera kumene so kuzakhale zowavuta kwambiri fache Malawians will not accept it
ndifaje ndanena kuti Yeah. tikanakhala kuti tili ndi atsogoleri amene ali ndi political will kukonda ziko monga amene amapangira atsogoleri amaiko ena kungopanga ene mistake amachita resign awa akanachita resign chifukwa 2025 kulibeko chawo koma popeza andale sawa Samamva. akachititsa misonkhano kumwe bwera anthu ambiri mbiri ndoloma tontho amafuna makobiri amafuna ya amafuna makobiri anthu amafuna makobiritu nde iwo aja kugawa ndalama nde anthu asabwere awakawa kuti ndo simazi watu komanso panopamba kumanyamula maatiki kuchoka nawo maatiki kuliro majani akumanyamula maatiki maatiki ndi chani matruck matraki kumanyamula anthu kumapita nawo kumisonkhano ndiye kusazazi komanso Chifukwa- akumayitana ku abandi chifukwa misonkhano pia MCP kumakhala anthu ambiri etu maganizo kuti asakhale kwanu tayi ino ndionera kuti amalawi tikupemphera chonde mukamba za sonkhano wa MCP pitani chifukwa chomweko kukumagawira makobiri kukumakhala mabandi kuti musafe nsanga ndi BP kavineni akavine ndi nthawi yawo yokuti anjoye chifukwa ndalama ya mabazi jatu ndi za Malawi ndi Malawi wakuyenera kupita in large numbers kuti akatenge zimene zili zawo ndi mmene mukuyonera nkhani ili choncho ndipo palibepo kuwonjezera kapena kuchosera nkhani ilionena kuti boma la Tonse Alliance lalephera ndipo ngati iniyo muli anthu anzeru ku Tonse Alliance iko mukanangouzana muchite step down ndikubweresapo new blood yekuti kachite contest 2025 minus that amalawi sangakuvotereni ndikunena ndineyo inetu ndili pa ground ndine president wa anthu osauka inuyo ine ndi president wa anthu osauka anapatsa mphamvu zimene zinati amalawiwo chifukwa chine mati ndikalankhula zinthu zinthu zimachitikadi ndipo amazikhulupirira kuti ndizoona nanga santhu akuti inu ndionisala kwa iwowotu kwa anthu amenewo koma kuli amalawi ochuluka amene ine foni yanga pa nthawi zino imakhala yazima kale mwayona ndikuchacha ndaona muchacha mafoni amabwera every minute kuti mafoni kumanena kuti chani anthu akumatula nkhawa kwa ineyo kuti inuyo mwati ndi anenere kwa kuziko ndi anenere kuboma nkhawa zake zotana anthu amakuuzani kuti chani mwachisanzo pakale panopa lero lokhalino ndalandira mafoni okwanira 4 kuchokera ku Israeli ana aja anapita ku Israeli aja akudandaula kwambiri boma kuzera kwa agent wawo ananamiza kuti asegule dollar account atasegula dollar account jendrama zinachida reflect $1,000 zinangokhala 2 hours ana aja ali mu ndege ataziona drama zanazichosama pakali panopa agent wakumene kufacho kuno kuli agent ukoso kuli agent wauko anayitanisa anaja ndikuwauza kuna kuti ndalama zimene timanena kuti $1,000 ndi ife amene tinayina tikukupaseni komanso tizikudulani koma boma lanu lachosa ndondomeko imene ndipo ayiseka ujeni imene kuti facility imene kuti iniyo musachita access drama komanso ndalama zanu tizilipira ku agent wa ku Malawi na ufunso likhale lonena kuti kodi munthu ali ku Israeli ndalama zibwere mu account zikasanduke Malawi kwacha munyako wa ndalama kuja popeza dollar account ija anayiseka azichita access bwanyi ndalama iji komanso aulula kumene koko ma Israeli safaja anthu azungutu tasiyana ndi ife kunama ananena kuti ndege imene inatenga inuyo kubwera kunoko tinaipereka ndi ife yaulere even visa ndi ndalama zathu koma kunoko is a different story ndi akundiyimbira ine kumandiuza amukuzani zimene zathu umboni ulipo ana akudandaula kwambiri tikunena panopa ma pensioners muno Malawi mwana uja utanena uja amene uja wangukhala kuti wangophulisa chithupsa ma pensioners akuvutika even ma ex soldiers ena kuti anadulidwa miyendo akuvuzunzika koma ikanakhala kuti ni ndalama za munthu wandale zitatuluka kale so anthu amanditengene ngati president wawo wa anthu osauka owalankhulira osakhala olamulira ziko koma owalankhulira ndiye ndineyo ku Malawi kuno oyambanso so muchita zimenezi simufoka iyo ndipo pakale panopa 2024 ndiye kuyaka moto ndikati kuyaka moto ndiye muninvestese kuti kuyaka moto ndipo palibe kubwerera mbuyo iyo ati kuli ma plan okuti ati andimange komanso andipezere treason ndiye zimene nditi ndinyadire inetu treason munyadira nayo ninyadira kwambiri kuti ndikapitirizebe kumachita sample out moyo wozunzika wa anthu akundene ndipo ndikanapempha kuti ma members of parliament akambirane lamulo a deliberate one yonena kuti president wina aliyese asanalowe azimangidwa kaye kuti azikaona because akakaona mavuto ali kundende sazapanga zachibwana
azasiya ku matoilet a flash chifukwa chosanga kalole kuti azikapanga padoti azasiyako zakudya mabedi ma TV timaona ifeyo nthawi inake nagwidwapo pa Heathrow ineyo nimapita ku London kuti zomangidwa zimnamba kale nombo kale twe mpaka ku London nanomanga yes so not kundimanga as such koma kuti ndinanyamula ufa makampasa nzanga ndi nthawi imene ijayo amachita suspect kuti ndi cocaine ndi anakanisiya ku detention koma ati kumene kunde kundiberesera menyu. What are you going to eat? What are you going to drink? Amani ini kumayuna ndende ma toilet abwino mabedi screen ja yokuti uzisanka weka ma channel ofuna iwe koma munthu uli kundende nde ina tabanja ya ufa basa atapita kulabu kukaeza anakuza kuti si cocaine ya okay nde anandichitalirize napita ku Seaton Heights hotel ku Exeter kumene nakakhawo anandipasa only 7 days kuti ndibwerere because umwe kuja kwa ngochita any mistake kuti you have played ndi immigration ama kuika pa blacklist. Yeah, so kama ngasuna ufa basi ona basi ona nkala ufa ndiye mulandu unapitira bwanji so no I mean ndinachidwa released from that detention ata pita kama zimene munkapita ku England zinateka so andale athu akuno akati azimangidwa ndikumaona mene ma conditions alili ngati kuchichiri mene alili kunzuzu mene kulili kuzomba kumaula bwezi pano ziko likuenda bwino kwambiri ndipo akati azimangidwa zili bwino. Nthawi yatithera mawu anu omaliza kwa amalawi amene akutionera madzulo ano ndi otani? Mawu anga omaliza ndi owalimbikitsa amalawi kunena kuti ziko ilili ndi lathu palibepo ziko lina lililonse loposa Malawi limene lili lathu tikamapanga zinthu tizipanga kuti eni yake ndife chifukwa pali zinthu zina timapanga kumakhanga tikudikirira ziko lina limene tikudikirira foni kuti azatiimbire ndiye tizapite ku ziko ilo. Amalawi yambiri ali ndi chikhalidwe chosatengapo mbali pazochitika za mziko lawo mwana osalilalira amafera kumbuyo. Ndikuthokozeni inu Brian Banda someone that I admire most chifukwa in the way you articulate issues pondiitana kuno ku Times kuti ndizakhala mu program yanu yochuka imene ya Times Exclusive. Mwatilemekeza kwambiri ine ndikufunira zabwino zonse mchaka chimene cha 2024 and mukatiperekera mtendere ku nyumbako. Zikoma kwambiri pamene tikukonzekera mademo. Osati digireka yacha kwa zimana ndinakala ali mangaso dziko. Yeah, ziko lisirawo tundira Malawi. Tidigireka ibwa nchifa anena kuti ali mangaso dziko. Ngatikana kha kuti akanafuna zimene akanapanga zaka ziwiri zapita zija koma pano pa chance alibe. Mandi munthu wanzeru amene ali mutosi alliance nthawi yotulukamo ndino kuti akapange zina wanzeru koma amene ali wofoira kakamira momo. Wanzeru ata atulukamo mutosi alliance. Chifukwa baba boma panacho kapo ndi kalabu yokuba makobi. Tiyamike kwambiri kuti mundabwera timire pamene. Thank you so much. Pamene panso ndiye pamapeta program yathu ya Times Exclusive madzulo ano nali ndi Bambo Boni Kalindo mkulu wa anthu amene amamenyera ufulu mdziko muno. Ine ndi Brian Banda ngati muli ndi demanga and you'd want to get in touch ndi program imene ya Times Exclusive titumire email brianbanda@bnltimes.com brianbanda@bnltimes.com. Ndine Brian Banda kufikira sabata yamawa tingoti mwakomano onse and goodbye tonight from Blantyre.